Ku belajar pibara season 4 hakane ke video ke bamta ngan pentip syapi ya ki kubor lekam palapenmi daka New India Assurance Company Limited Arajar Arpsan NIACL dekelapanmi adusan sepak telikipus jongki asistan deka New India Assurance Company Limited kalakot online application ya kipus asistan Padia kini kipus baphiya ban apply kande yaki graduate sajrong baphiya ban apply nakam ta kini kipus assistant dekatarik bakhadu bakin pedang yaki application kijong phi kande hadu ka tarik banai Januari arajar arpsan te lada phi ko ban tip khambne ha ka baidai bat kini kipus te sape ja kini ka video hadu bandakut kenang bapin suthu khambha ha ka baidai bat kini kipus kakerteng jong kipus kadai asistan number of post hadu sanspa telikipus baro kibalaj UR kategori arspa andupau SC kanai puwei ST san puwei OBC sapupra IWS sanpau telikipus baro nang ta ki vacancy ki bahap hapa ka East region kadai Arunachal Pradesh ar telikipus Assam handu telikipus Manipur iwei Meghalaya iwei Mizoram artelik kipus Nagaland iwei Sikkim iwei ipus te lada pikwa ban apply hakiwiki state ru phila ban apply namar hadu live arteliki state baro kipus kibalaj te nakamta ka written exam ru yaka sentar bantho kandai hapo shillong te kalong ke bakhamsuk yangi kibadai hapo kejela Meghalaya namar kasentar kadon hapo Shillong ya nang takasnem megen kipus kadai arpuwei hadu live husnem agashi terik Desember arajar arpsau bat ka per age limit yaki SC ST candidate kandai hadu sansnem kamut hadu live sansnem baphiyo ban apply nang takasalari kadai arp arajar saus paksan kalai paksan sisnem arpulajar news pa sipau kharsaus pa arpsan arsnem arpanduajar sanspa andupau kadrus paksan sansnem live sawajar sanspa prapsan khatpras pa sanpsan arsnem live prajar arspa kanepsan arajar arspa andupau laisnem saufan hajar nyupsan arajar lai spa saupsan arsnem sauf khandai hajar nyuspa andupsan arajar sanspa sansnem hadu andup arajar arspa andupsan nang taka essential qualification pidai ban pendep ka graduation hakano ka stream hakano ka university lane central government bat ki candidate kidai ban pas ya ka English subject at SSC intermediate graduation level bat pidai ru bandon ka certificate proof nakam takini kipus paphi lapas nang taka language proficiency pidai bandon ka jingtip kumno ban pule bantho ban keren haka ktin dan rai lane regional language nungki state baper lada phi apply hapo ka Arunachal Pradesh pidai bandang ya ka ktin English bat Manipur pidai bandang ya ka ktin Manipuri bat Meghalaya kadai Khasi bat Garo bat Nagaland kadai English bat lada phi apply kuwei pidai bandang ya kita kiktin papi apply bat kumta terter te lada phi apply ya kuwiki state kamut pidai bandang ya ka region language namar kinsa conduct ya ka language test haka final selection nang taka selection procedure kandon ka preliminary exam bat ka main exam preliminary exam online objective test sispa mark baro ki subject English language live question live mark ar per minute reasoning live question live mark ar per minute numerical ability live question live mark ar per minute te enda pela qualify ka prelim exam te kin shortlist haka sya ka main exam ki subject
nagam ta ka main exam kadai English language sau phu question san phu mark lai phu minute, reasoning sau phu question san phu mark lai phu minute, numerical ability sau phu question san phu mark lai phu minute, computer knowledge sau phu question san phu mark khasan minute, general awareness sau phu question san phu mark khasan minute. Desakan mau bahakan don kan negative marking ya ka baro ki exam kata kadai ya ka prelim bat ka main exam. Kiba qualify ya ka main exam bat pinpoint haka language test. Nang taka exam center hapo Meghalaya preliminary exam kadai hapo Shillong, main exam kadai hapo Shillong. Kalong ka basuk nakam ta kibadai hapo kajala ka Meghalaya. Nang taka application fee kadai sispa tingka ya ki SC ST candidate PW BD EWS. Pajak kiwei kadai praspa sanpau tingka. Jakum naban apply kini kipus. Ki candidate pihaban register suai lade pat pisala ban apply nang ta pihaban siu ya ka by application ban video ban upload ya ki door signature left thumb pat kiwei ki jingdan kam te la dapin nang ban le ka mobile lane laptop lane komputer ki jong pi kalong pat la dapim nang pat pihaban le ki cyber makin penle ya ki jingdan kam baro te ya ka website ngan sabu hapo ka description below. Materai plus uthu bah hak bedai bat kini kipus baca kiwi kijing kam kublai sibun ngin session 4.